Nyoe cit ya. Kita yang tabantu UBB tu. Ya. Ya, bahkan mesti tapeugah tapeuharap that bak pemerintah nyan. Pemerintah nyan kan. Assalamualaikum, Rot. Hai, pan nyoe. Jeuet kajak keunoe? Kan kamera ka lheueh lôn siap meupat kan. Lôn pike kacok ju lé droe keu ju teungoh beungoh, tinggai kaba bak teumpat laju. Ha. Lokasi nyang keunan nyang bak arah nyang agak nyang roh nyan, nyang na peumandangan-peumandangan dikeue nyan. Oh, inan cocok. Beuh? Inan cocok di bak adegan kah? Oh, nyan nyang bak likot jih. Keunan nyang bak na ureueng inong roh nyan. Oke, nyang likot nyan. Beuh? Oke, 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 oke. Salam. Ada peugah ibu. Oke, oke, oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Piôh, kenapa, Kak? Kiban, piôh deh. Oh, jeuet, jeuet, jeuet. Na, boleh, piôh, ha? Ha? Boleh, piôh. Tak, tak. Lôn hukôm tamong dah lah, hana pencuri na bak lôn. Ka, na peue, hai lagèe haba nyang ka harôm tamong tanyoe kan. Bak dua that peudong ada, hana mengganggu ah. Alhamdulillah, ha, hana tajak tahu di. Oh, iya, saya pencuri motor tu. Hai, peue na peue Imam Zero? Ibu. Hai, Imam Zero Rohingya ka tamong lam guna bak tanyoe Aceh, han bu? Kiban han meuteupeu lé, kamoe ka na bak grup droe, meusti siawai kamoe beurita. Cuma nyoe kan tapike lé barô nyoe, barô troh darat ureueng nyoe. Kiban ma, peue na pakat? Kon hai na pakat bacut kamoe nyoe, hai peue tapeugah nyoe jih mangka. Hai kong na, neubi kupinjam kamera siat. Ya, dan aku na jak keudeh ngon ureueng nyoe kan, ngon kamera siat na. Jadi, neuajak bak Rohingya nak pinjam kamera lôn? Hai, pinjam ya. Hai, oh, ma kiban lôn peugah bak droeneuh. Uroe nyoe kan nyan lé nyang peureulèe ureueng nyoe. Meunyoe na bantuan jitabi kon kamera dak haba nyan, nak lheueh ureueng nyan droeneuh peue tan nak cok manfaat kadang teuk. Hana, ilôn meunyoe manfaat lôn pribadi hana. Cuma meunyoe maksud lôn kan, ilôn pih laén hana cara ngon bantu ada ngon ban. Cuman pakai kamera, lôn kamera meunyoe siat teuk nyang ban jadi ngon kadang lé ureueng laén. Kan han lôn bi, kana pakon, ilôn hanya ban lôn telepon awak nyoe di lapangan. Singoh ilôn ban beungoh ilôn peureulèe cok gamba cit. Teumpat ka lheueh tasediakan, memang ka lheueh jak cit, jak lumpu-lumpu lé awak nyan. Man, roh tan na beli-beli teuma. Nyan cit leubeh-leubeh ka mana mantong ju. Lôn tawa ju man, tu roh, roh nyoe, kiban. Baru. Hanjeuet cit. Meunyoe kamera lôn lakèe meu'ah. Kenapa kon? Karena memang tanyoe bak lôn telepon, mang buka lôn peungeut droeneuh ka. Cit hanjeuet laju. Ha, ban. Cuma meunyoe memang jadeh neujak singoh, secara kadar bak lôn, lôn usaha cit, dang-dang jeuet lôn jak tadi kan. Ha, oh, meunan, eh? Titip cit keu ureueng nyoe ideh, ndeuek. Ka jeuet hana payah meunan kan. Sabab lôn hai nyang peureulèe leubeh jih cit kamera mantong. Cuma meunyoe taroe di hanjeuet neubi siat, ka keuh hana masalah. Ha, kiban tapeugah teuma kan? Jeuet, jeuet, jeuet. Ka jeuet meunan, beuh? Jeuet. Ha, lakèe idin, beuh? Jeuet. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nan di jak sang-sang ka lagèe beureudah ya, cok. Ku hai bi dak ku. Payah kuyak, payah kuyak. Iban cara hak ka dapet hana trok po dah. Honda taju ngieng, taju nyan na. Kana raya. Oke, nambah kuyak ya. Oh, mahai. Hang bi ya. Macam ni peugah tu, masuk peugah hai pelekeh sewa, pi hang bi cit. Kan jalan, Mak? Dia kan mai. Ha, pada tengok. Ha, kadang lagi apa nyan? Lagi hana itu ini yo. Mang na itu juna lekeh mana? Duk ro ke ino. Kan ke nyo kan kuat peugah nyo je memang kan. Memang hang bi. Nyang bantu masuk ku lekeh sewa, ju nyo hajib saya takut, rela tagom tu kan. Tamaklum cit nyoe. Nyoe bèk sampai sombong gula mupu. Duek kah nyoe jalan lakèe. Ka jih lagèe nyan, lôn pih hanjeuet that lakèe, that lakèe pih duek, oh, that teupeu ni nyan duek kah? Hanjeuet meunan, maklum jak. Ah, jih, jih, jih. Nyan lagèe nyan model nyoe. Geutanyoe ka peureulèe droe, jak lakèe ata geutanyoe. Deh han tabi peugah kriet geutanyoe. Nyan ngon gara-gara nyan teuk ka putôh ngon hana mupu pih. Siat that hanjeuet tabi, kiban tabi. Cit-cit peureulèe jak ora-ora keudeh, jak shopping keudeh, peugah jak eu awak Rohingya nyan. Oh, hana teungoh ureueng tu. Atau pih kadang jih nyang mita péng ngon kamera geutanyoe. Ka jeuet kubuet tu. Bah beungèh keudeh droe lagèe nyang model. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hai kiban, jai belum sihat-sihat, peue hana jok kamera. Nyang tu. Halo. Oh, nyang ayo terus ayo. Nah, lakèe kamera. Ah, han kujeuet bi lom, bang na bi hana peugah keudroe nyoe. Ai peugah tanyoe sewa-sewa han jeuet bi. Bukan nan. Boh lé Bu Haji. Nyan ureueng, pane ka jeuet peucaya lé. Droe pih hana peugah nyoe, peugah droe nyoe lakèe. Meunyoe peugah keudroe nyoe Bu Haji, droe-droe na ipak lé. Jadi jeuet lôn rot ateueh. Hana meudaleh nyan. Peugah geutanyoe teuma, soe ka pinjam, soe pakai. Idong neukirém ureueng keu that paih. Ijih peureulèe keunan droe kadang hana peugah nan droe nyoe. Ka lheueh kututup tadi. Aneh na. Ada bak sabu ka peugah lôn yue. Ada keujeuet na, meunyoe ureueng apa macam ya pinjam. Kan bai woe keudeh lagi. Kan murah ngon ji kamera nyoe, hai, peue lôn peugah bak droe nyoe kan. Hai, kuteupue ji nyan. Hai, lam pila ka mai. Nyan keuh. Nyang mai nyan meusigoe tam jép kupi kamoe atan nyan. Kan, meunyoe droe lakèe lôn peugah agoe cit lôn bi. Nyan untông siat ureueng dari jak han jép bi. Tengok lagi. Peulom di peugah meusti na lheueh ureueng Rohingya nyan kan. Memang jroh that nan, peue nyang tabi tanyoe. Jeuet, jeuet lé that bak sibalom. Jeuet, jeuet. Teungoh beungoh beupayah ijak, ijak, nyan. Jeuet, jeuet. Ha? Le, jalan leubah mangan ko jih. Na bacut. Alhamdulillah, anggeue lagèe nyan beumurah até droeneuh Pak Haji. Ya. Kiban han teuma ureueng droe jih nyan. Keu Islam jih nyan. Hai jroh, lôn lagèe ureueng gampông nyan pih sigöt ka hai ka geubantu, geutulông lôn na lôn ikuti cit beurita nyan Pak Haji. Ya, lôn teupeue cuma nyoe gohlom na watèe duek talangkah keudeh. Keu meunyoe lagèe nyan jak sigoe singoh. Jeuet. Jak ngon Abang Balum singoh siat. Oh, ka beureh. Ha. Jeuet lôn ba kamera nyoe mantong. Beuh? Berarti singoh lôn ba aju singoh, droeneuh jak ngon alat droeneuh ngon moto droeneuh. Lôn lôn ba ngon kendaraan droe lôn. Jeuet meunyoe lagèe nyan. Gèt, gèt. Hana daleh, Pak Haji. Dak, padahai hana meucéh meunyoe jak, Pak Haji. Lôn peue ka mantong, telepon mantong. Keu bai peugah meunan, teuingat guna meubi aneuk sapai ureueng ka that keu ka su lé nyoe. Pane na, droeneuh nyan ka peucocok geutanyoe aneuk mupu jih ka peureulèe nan bak droeneuh. Nyan siat mupu han. Ka jeuet meunan. Gèt, ureueng keureuja lé droeneuh. Jeuet, jeuet. Jeuet. Hah? Iban jalan. Nyoe ka peugah nyoe aju jak jok. Telepon sebelum dia. Nah, belum. Ah, kalau jak bak sabu. Kita jak ke rumah. Jak jok dulu balik ke rumah. Ini peugah nyoe peugah nyoe. Ah, dia. Dia. Parah. Hai peugah dah di podi macam. Malèe geutanyoe, geutanyoe dah sejam jam nyan. Kurang geubi dah lakèe kamera. Kau peugah aju keuneuk buat ji, awai ka tajok. Mana malèe geutanyoe. Ya. Ah, ya, kupeugah mana kan? Nyang ka lheueh kupeugah tanyoe di cerita nyoe, dia buat ji dah. Keu droe han salah hana neupeugah keu Teungku Haji. Lôn utang nyan bah kubi lé. Hai meunoe, kan hana neupeugah, meunoe peugah lé ka jilong bèe nyoe. Nyan dai Teungku Haji hana geubèe. Ida kukée lé geubèe Teungku Haji meunoe. Lôn malèe lôn ka bèe ya. Singoh lôn kujak singoh. Oh, jeuet timah. Jadi meunoe kan? Gimana? Singoh trok keudeh kan? Harus neusampaikan di bacut tu. Hai, peugah haba interview ini. Bak ureueng nyoe? Ah, bak ureueng nyoe, bak lagèe masyarakat nyang ka geucampông ureueng Rohingya nyan kan? Ah. Kana pakon tapeugah? Hai uroe nyoe jroh that ka lagèe meunan. Betul, kan? Betul. Si jroh that, kana pakon? Kana ureueng nyang Rohingya nyan meusaboh ngon agama cit ngon geutanyoe. Oh, ya, betul, kan? Betul. Hai ka, rencana ni, kan? Ka geubantu lagèe nyan dan geutanyoe pih insya Allah akan talangkah keudeh kan? Ah. Cuma nyang lagèe nyan ada pelayanan untuk akan ukeue. Seumampu jih adak jeuet beufasilitasi nyang jroh lah. keu saudara-saudara geutanyoe nyan kan. Nyo, nyo, nyo. Nah, mungkin nyan lagèe, jadi nyoe dipuwoe aju malam nyoe. Kan keu hai, tapuwoe aju kan dia kan, ada pi meunoe mantong kan. Leumbai lôn tanyoe singoh. Ah, leumbai lôn singoh kan. Masalah penjelasan nyan, ada kamoe pih lôn peugah di bunoe kan. Ataupun dia yue peugah bak droe keu Teungku Haji singoh deh. Ah, lagèe nyan. Hai dia tapeugah cit, kiban keu talakèe terima kasih cit kan. Ya. Hai karena inoe meunoe pih lagèe nyoe cit cerita. Kita pih tabantu, pih ubé-bé tabantu. Ya, ya. Nyan ban kan mesti tapeugah tak berharap that bi bak pemerintah nyan. Ya, hai. Pemerintah nyan kan dang iplot dana cit lé, dang seumiké lé, dang mupakat lé, kan meunan cit dah kan. Betul, betul, betul. Ha, cuma itu nyoe hai ubé-bé na kemampuan lagèe ngon Teungku Haji kamoe kan. Ya. Nyan lé damé lé singoh. Ya, ya. Nyan ban. Kan itu salah kadar bak lôn pih lôn usaha meunan lagèe meunan kan. Ha, ya. Ya. Berarti nyoe lagèe kaji apa? Ya, ya. Hati, ya, ni, ya, ya, ya. Terima kasih dah. Assalamualaikum. Salam. Ya, tu belum dah meupeugah lagèe nyan. Nyoe memang jroh that Teungku Haji, ya. Memang beres pikiran geuh nyan. Ya, ilôn payah kujak singoh. Memang payah tapeubateue mandum nyoe. Dak na kegiatan mandum payah tapeubateue nyoe. Di payah tatanyoe, karena pakon? Karena awak Rohingya nyan ureueng saboh agama ngon geutanyoe. Memang ureueng Islam, ureueng nyang teungoh menderita uroe nyoe. Memang cocok Teungku Haji nyan. Lôn galak ulèe lagèe sistem geuh nyan. Memang dermawan ureueng. Cuman ada jeuet kan, ada dari pihak pemerintah pih ka geutampung lagèe nyoe, beufasilitasi nyang göt. Nyan, bèk lheueh geutampung inoe tu. Kita deungoe ureueng nyoe ka lheueh saboh-saboh saho. Nyan lagèe nyan kan. Memang beres buet nyan. Payah kujak ilôn singoh. Payah kusiap kamera nyoe, payah kutelepon si jaroe nyoe, hana jadi singoh. Macam jaga ni, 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 ni. Ha, Assalamualaikum, Ra. Hai, nyoe payah peubateue mandum. Beuh? Untuk kegiatan singoh, mandum hana aju. Ha, bila peureulèe singoh droe payah ikot lôn singoh. Ha, singoh geutanyoe kan harôh tajak keudeh bak ureueng nyang teungoh musibah nyan. Awak Rohingya. Payah jak loro keuh. Ha, karena pakon? Karena uroe nyoe ureueng nyan teungoh menderita that. Sayang teuh. Beuh? Ha. Hai saban-saban teuh salah kadar teuh. Nyan hana payah kapike lé droe keuh. Ha, gèt, gèt, beuh. Pokok jih peugah bak awak nyoe mandum, beuh. Bak kru-kru geutanyoe mandum, beuh. Gèt, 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 gèt. Waalaikumsalam.